O, mangc yie nomv lai-jaaix zui, hnangv nor zorqv nomv nomv ndaangc, zorqv dapv jienv bunh. Zorqv dapv jienv bunh. Dapv jienv bunh hnangv nor liuz mbuo nomv aqv. Nomv njopv deix liuz, aengx zorqv doz dapv jienv dingh norm bunh daaih mbuo nomv nzengc liuz, daaih zorqv wuov wuom jienv. Ga'naaiv hngongx gorngv liuz bun mbuo dauh dauh longx. Nziangx loh, ziangx loh, faix nor aqv nzunc naaiv. Daaih zorqv torngx jienv liuz mangc gaax. O, nzuqc yie zorqv wuov zouv hmeiv hmeiv torngx daaih liuz yie zorqv daaih nomv caux jienv liuz dapv bieqc gorngx aqv. Yie guaix zorqv ziangx yietc i buo biei norm gorngx. Yie mangc gaax dapv duqv njiec fai njiec bei. Hnaangx torngx, hmeiv torngx, mv zeiz hnaangx torngx, hmeiv zouv. Dangh yie zorqv naaiv dapv jienv naaiv gu'nyuoz daaih liuz, mbuo dapv za'mv nangc ndortv oc. Keiv mangc yie gaax, ipv mangc gaax hnangv nor. Zuov dangh, zuov dangh nor, yie ih hnyangx zoux daaih mbaih nyanc. Taux norm hnyangx jomc liuz aengx bieqc dih hnyangx, aengx mingh gaax muoz-doic gorx-youz tov daaih aengx ipv aqv oc, mangc oc. Ndamv hnaangx torngx, hmeiv torngx, doqc jienv naaiv, aengx nomv, maiv njuov leiz. Yie maiv nomv ndongc haaix lorqc, hungh haic, mienh hiuv nyei. Baac torngx ninh zoqc aqv, zungv biauv laih zungv maiv nzengc aqv. Mbuo zoux duqv haaix nyanc haaix. Nongc ninh yopv nongc ninh sui, gauh kuv. Hnangv nzunc yiem jienv hnangv, yie mangc gaax. Hnangv haaix nor nyungc wuov nzunc naaic. Naaiv zuotc janx zoux aqv, baac nyei, yie gaatv muonc, yie bun gaatv muonc nor yaac. Yie seix mangc gaax. Yie mv nongc samv, mv nongc buangv. Yie dapv nduqc naaiv haic, buangv. Longc zoqc oc, maaih i norm, maaih norm mau wuov. Maaih norm mau. Mingh zoux deix, zorqv wuov wuom doz. Mv duqv hnangv nor zoux duqv benx, deix nzunc naaic maiv zuqc nomv aqv. Yie buatc janx nomv nyei oc. Yie buatc nomv nyei oc. La'jiu wuov maaih la'sen niouv lotv fai oc. Mv zoux liuz. Daaih laaix ninh baetv nzengc aqv. Mienh mv haih perfect mienh. Ipv la'sic mv gorngv waac oc. Gaux aqv, daaih mingh biuh daaih, meih zatv ziex daaih mingh biuh faaux daaih wuov ndorngh ndorngh nyei. Mienh naaic yie gorngv, gorngv lorqc, mienh. Meih qaqv mingh, qaqv mingh, mingh zotv mingh. Zoux mangc horpc bun ninh mv dungx biuh, wuom biuh duqv taux ninh daaih buangv jaang taux wuov hnangv nyei, se daaih benx naaiv jaax naaiv naaic. Naaiv wuom ndongc naaiv horpc maah orqc. Mangc norm mangc gaax sui fai mv sui oc, mangc gaax oc. Se heuc sui oc, sui oc nor, hnangv gorngv aac. Benx naaic gorngv haih gunx gorngv nor. Sui oc, sui oc, ninh se sui oc. Mbuo mienh aac. Kuv haic oc, mbuo muoz-doic, sui haic oc. Sui sui loh. Ninh nzunc zorqv norm gorngc daaih maiv. Norm jaux daaih doz jienv nor, norm doz jienv mingh lapv jienv mingh nyei. Hello, lauh nzengc aqv. Zingh dien hnangv, zingh dien hnangv liuz, yie norm dangh mv bun liuz, nzengc aqv. Norm dangh mv bun liuz, zorqv deix nzien daaih an zunv norm liuz zorqv hnaangx torng an jienv aqv. Wuov hmei torng lorqc, mv zeiz hnaangx torng, hmei oc. Mv deix naaiv, wuov, kungx laih, laih normh hnangv, mv maaih nyei guaengv. Aav ziangx, yie mbuo zuov jienv deix torng namx daaih liuz, koi daaih, jaa deix naaiv, jaa deix naaiv hmei torng, aengx jaa deix norm liuz, ziangx aqv. Liuz aengx zingc nduov norm, norm zorqv daaih aengx dapv bieqc mv norm, ziangx aqv. Duqv. Nyanc deix, nyanc duqv norm naaiv liuz, nyanc, Wuonh nyaanh youz aac, zoux wuonh nyaanh youz aac, meih ih hnoi naaiv meih se daaih yiem longx nyei fai, baengh orn nyei fai, mbuo muoz-doic ziex dauh hmuangv doic dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie zoux gorx mv bung yie se yiem longx nyei lorqc. Jangx meih nyei, buatc meih haaix zanc buatc haaix ndau kuh mangc meih yaac bungx cuotv daaih mangc, ziux cuotv Facebook, yie buatc yie haiz longx hnyouv aqv. Duqv taux haaix zanc daaih duqv nzuonx mingh buangh meih, doic mbuo mingh nziaauc yaac mv benx hiuv aqv. Baac mv nzuonx hnangv nzuonx mingh daaih zuqc lorz meih dorh yie mbuo mingh mangc. Ih hnoi yie buatc meih mingh ziux duqv deix dorngx wuov, mienh mingh bueix wuov, maaih deix biauv mbuov baeqc wuov, maaih deix gomv ndiangx wuov. Nzueic nyei nor doix yie mv gaengh baac mv gaengh bueic nzunc haaix dauh ziux, se buatc meih aengx ziux duqv deix daaih kuh mangc nyei. Yie mingh nzuonx mingh nor yie mingh bueix deix dorngx, bueix muonz naaic yiem hnoi liuz, aengx mingh, maaih dorh yie mbuo mingh nzaaux wuov wuom-jorm wuov, wuom-mbeux wuov, yie mbuo zuqc aengx mingh naaic nyei. Zuqc mingh naaic mingh bueix, bueix naaic, naaic dorngx bueix fatv nyei saah, mingh nzaaux sin mingh naaic maaih nyei fai mv maaih mv bei. Maaih dorngx bueix jienv liuz mingh naaic nzaaux liuz sin liuz, ih hnoi mbuo daaih mingh saau wuov oc, youz aac. Yie laengz zingh camv-camv nyei meih duqv ติดตาม mbuo, duqv benx mbuo nyei 朋友 doic, muoz-doic, gorx-doic. Haaix nor heuc niaa orqc, mbuo daaih heuc gorx heuc youz hnangv. Nyei wuov mbuo baac ziux mienh oc, ninh mbuo ziouc dorn, mv zeiz blongh ziux. Mv haih heuc aqv. Nyei doic nyei wuov mbuo mv yiem nzengc loh, ndortv nzengc aqv. Mv baac mbuo ganh yiem nqa'haav. Jienv dangv jienv meih mangc jienv meih yiem nyei oc. Youz aac, jangx meih nyei oc, haaix guoqv. Dongh mbuo hnoi gorngv nzuonx nzuonx cuotv janx jiex li hnyangx, Việt Nam mbuo mienh jiex hnyangx gorngv nzuonx gorngv gaux yaac aengx mv haih duqv nzuonx nyei. Yie se duqv gorngv mbuox meih yaac zuov jienv ziangh hoc, zorqv jienv cuotv hnyangx mingh. Mangc gaax, auv zoux gong, auv zoux gong daaih nyauv nyei, mbuo zuqc mbuo ndaangc ninh mbuo nyei, oix zuqc mbuo ndaangc ninh mbuo ziouv, ziouv jaa zoux gong nyei dorngx nyei ziouv, i norm leiz-baaix nyei dorngx, ninh mbuo cingx daaih haih duqv hiuv haih bun mbuo mingh fai mv duqv naaic oc. Hnangv nor, gorngv mbuox deix youz duqv hiuv oc. Laengz zingh. Ih hnoi meih mangc yie nyanc wuov gaengh nqoix. Naaiv koi nyei gaengh nqoix oc. Yie nyanc naaiv koi gaengh nqoix oc. Yie dorn loz maaiz daaih, dorn loz maaiz daaih dorh saan zouv. Horpc nyei nzuih haic aqv. Kuv haic. Ziangh aqv, nor zuqc an jiex, maiv zuqc nor kuv dingh aqv. Maiv hungh heuc. 10 norm mbu'ndoqv sorqv nzengc oc. Mangc oc, naaiv maaih deix. Dangh auv nzuonx daaih, buov auv nyanc. Yorc wuov, haih ziemx duqv mbuo daaih saax yie hopv oc. Yie ziemx daaih liouh ih hnoi gaeqv biouv hopv oc, mbuo muoz-doic aac, mangc gaax. Ih zanc gu'nyuoz deix naaiv janx-kaeqv nyei diuc diuv oc, naaiv baac diuv oc, gu'nyuoz deix naaiv. Norm gorngc naaiv zanc yie maaiz liemh ndie liemh diuv maaiz 500 ndorn. Ih hnoi yie hopv gau zengc deix, yie zorqv ndie zaa doz guangc nzengc aqv. Deix yie daaih aengx yietc nyungc gaeqv deix, nyungc zoqv deix, zorqv deix zotv jienv gu'nyuoz yie maaiz diuv daaih doz jienv hopv. O, mbuo muoz-doic gorx-youz, caux yie nyanc lungh ndorm loh. Duqv dauh ong ganh hnangv, auv mingh zoux gong aqv. Ih ndorm auv zoux gong nziouv daaih liuz nor, yie zouv lai zouv hnaangx, zouv siepv-siepv nyei, zoux daaih bun ninh caux jienv nyanc nor, nyanc nyanc mv hingh aqv, ninh mingh aqv, ninh mingh zoux gong. Naaiv 10 dimv nyei dorngx, nduoh dimv bienx naaiv ninh mingh aqv. Liuz yie ganh zoux ziangx daaih yie ganh nyanc naaiv loh. Mv deix naaiv hieh dungz oc, hieh dungz ndopv, hieh dungz orv, nyanc lai-sui, fanh ziu, nyanc guaax nzauh, nyanc guaax nzauh. Mbuo mienh gox deix naaiv nyanc guaax nzauh naaiv kuv haic oc, mbuo muoz-doic aac. Lai-hluqv aqv, lai-hluqv. Maiv haaix nyungc nyanc hnaangx. Yie mbuo nyanc mbuo ndaauh wuov nyungc oc, hnaangx naaic mbuo ndaauh wuov, ninh heuc hnangv nor, ninh heuc hmeiv ndaauv nor lorqc. Mbuo muoz-doic aac, ceix nyanc lungh ndorm oc, nyanc liuz domh nzoih baengh orn baengh orn nyei. Ih hnoi njien-youh, ih hnoi njien-youh, ih hnoi bueix njormh nyei daaih njang hnoi hiuv duqv mv maaih haaix nyungc liuz aengx njien-youh yietc hnoi. Yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx aqv. Yietc hnyangx guih norm lekv hnangv baac gox loh, mv haih daaih nqaang aqv. Mbuo mienh se zaangc yiem lungh ndiev naaiv, mv maaih haaix nyungc gorngv haih tengx duqv mbuo loh. Mbuo oix lunx yaac mv duqv lunx nor loh. Daaih taux ih zanc aqv, duqv ziangh lungh ndiev ndaauv deix aqv, yiem naaiv seix zaangc lauh haic aqv. Yietc nyungc yaac buatc deix, nyungc yaac buatc deix aqv. O, laengz zingh meih mbuo mangc oc, muoz-doic gorx-youz aac. Mbuo mangc yaac maaih fing yaac maaih sokv. Gorngv ziux jienv bun mbuo, maiv zeiz maiv naanc oc, norm hnyangx aac. Dauh dauh bun mbuo Iu-Mienh domh nzoih kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Laengz zingh jiex yietc zungv buangh jiex da'nyeic baan oc. Ceix nyanc lungh ndorm, lungh ndorm, lungh ndorm hnaangx oc. Laengz zingh mbuo mangc. Ih hnoi yie jauv-dauh longc mueiz nzengc mbuo naaiv maiv haaix nyungc aqv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv domh nzoih baengh orn baengh orn nyei, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc diuc diuc haengh wangc, mingh haaix bung haaix loc yaac duqv zipv jiem zipv nyaanh daaih oc. Wuov hnoi yie mingh gau Janx-Kaeqv nyei New Year wuov, yie ziux wuov. Ih zanc naaiv ga'ndiev dauh naaic la'bieiv-dungz guaix wuov dongh zinh, loz-hnoi dongh zinh wuov oc. Nqaeqv mienv. Naaiv gorngv waac mv zatv, ga'naaiv biouv gaeqv daaih zongc hlo gau, mbuo mangc maah muoz-doic gaax. Gaeqv duqv ziex tongv ziex tongv nyei ih ndorm aac. Ih ndorm auv caux jienv daaih gaeqv aqv, mangc gaax. Gaeqv dangh hnangv ziangx nzengc aqv loh yie mbuo. Nzuonx loh, gauh fiqv haic oc. Ga'ndiev ndau yaac nduih ndui nyei guangc jienv buangv nzengc. Ziouc dorn yaac nyungc-nyopc nyungc-nyopc nyei ga'naaiv. Mv haih gorngv bun mbuo muangx aqv. Yie nyei phone waaic nyei loh, nyei phone aqv. O, hnangv nor mbuo njang nzueic mbuo. Norm siqv nyei maaih, baeqc nyei maaih. Ok, buangh jiex mbuo naaiv muoz-doic aac. O, mbuo mangc norm nzueic sutv aqv.